Los que más poder tienen, hablan menos. ¿Quieres dominar cualquier conversación sin decir demasiado? Escucha esto. Usa silencios estratégicos. Después de una pregunta o afirmación, quédate callado. Quien no soporta el silencio, revela más de la cuenta. Repite su última frase. Hazlo en tono de curiosidad. Provoca que sigan hablando y se abran más, sin tú revelar nada. Asiente y observa. No interrumpas. A veces, el simple gesto de asentir hace que el otro te entregue toda su verdad. Haz pausas antes de responder. Una pausa bien colocada transmite seguridad y control. Pareces estar analizando, aunque ya sepas la respuesta. El poder no está en lo que dices, sino en cómo haces que los demás hablen para ti.